José Manuel es uno de los ganaderos que recibió en su factura el cobro del canon del agua. Carrabia que tiña, collín e chamei ao teléfono que tiñan en parte propia factura e me dixo que eso que era cousa de aguas de Galicia. Eu que tiña entendido que os ganaderos estábamos exentos de pagar o canon da agua. Ganaderos e agricultores están exentos de pagar este impuesto. Sin embargo, la lei prevé excepciones. Si tendrán que asumirlo, las explotaciones que efectúen vertidos a la red pública de saneamiento o que incurran en contaminación especial. José Manuel non se encuentra en ninguno destos de supuestos. Eu non tuve ninguna constancia de nada, de ningún tipo de, de empresa, nin de nadie, o tema da de, de agua. Desde a Consellería afirman que se trata de un error por parte de la empresa de abastecimiento, que podría no tener constancia de la naturaleza ganadera de la explotación. Sin embargo, la explicación no satisface al sindicato Labrego, ya que en la factura que recibió José Manuel se especifica el uso agrícola del agua. Denuncian que non se ha llevado a cabo ninguna identificación de las explotaciones que quedarían exentas e están convencidos de que todos os usuarios recibirán el cobro del impuesto. Xosé Manuel lamenta que a la Xunta este apretando máis la soga que ya tienen al cuello os ganaderos. Están nos sacrificando con isto. Un litro de leite pagamos 28 céntimos. Eso, somado aos costes todos que subimos desde o principio de ano, vamos trampeando, pero mal. Temos que ter mínimamente un respaldo cas leis. E é simplemente aplicala, simplemente quitar o laso agua do cuello, pero este é o pelo a, a xente. E solicita que se aplique a lei con transparencia para mejorar la situación de un sector estratégico en Galicia.